вай мехкан дай хила дезаш дан, вай нохчий дан, вай чеченцаш дан, вай кхечу кепара дахалиг долуш дац. Вай тахана цхьа цӀа схьахьуьйтуш, ши цӀа схьахьуьйтуш, иштта ер нах издеваться а дуьйцуш, укх къаме вайга таханлера кхидерг къамаш вайх дела а делош, иштта вай дахалиг долуш дац. Вай съезд решение ялахь, 22 числа дерриге къам, воккха, зимбага, зударий, божарий, шайн мел долу къам дерриг арадаккха дезаш дан. И арадаьккха а даьккхина, вай определение еш я. Вай агӀац адам цӀе а векхе къохуш дац вай. Вай дуьйцуш дерг цхьа вопрос да. Определите правовой статус нашего района. Если и цӀе вайна и район хеггуьлуш елахь, вайга и цхьа ала деза цара. ТӀаккха тахана ер аш шу кхайкхам бо, и куьг къайдале дажун аш массара. Шу реза далахь, вай 22 числа вай дерриге къам арадохур да, вай цу къамо аьлларг вай дика да, вай цхьанна хӀама дац вай. Шу реза далахь, айде ву, куьйгаш айде ву шу массара. Реза дакх вай дийзагге.